5000 чӗрӗ палӑк. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса йӑлӑмра йывӑҫ-тӗм лартнӑ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен тӗнче шайӗнче иртекен Астӑвӑм сачӗ акцие хутшӑнчӗ. Кӑмӑл пулсан унта кирек кам та хутшӑнма пултарать. Мӗнле майпа? Вероника Павлова каласа кӑтартать. Ҫамрӑк хунавсен тымарӗсене тӑпрапа хупласа хӑварни кӑна ҫителӗксӗр. Йывӑҫ-тӗме лартма пӗлмелле, ӗҫ хатӗрӗсемпе те тӗрӗс усӑ курмалла. Ӗҫе пуҫӑниччен опытлӑ вӑрманҫӑ пухӑннисем валли мастер-класс йӗркелерӗ. Хунавсене куҫарса лартиччен питомникре вӗсене ик-виҫ кун маларах хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ иккен. Юрпа хуплатпӑр, шыв лектӗр, сивӗ парса тытчӑр, чтобы ҫӳлелле ан катӑр, почкисем ан тухчӑр тесе. Почкисем тухсан ҫӳлелле кайсан уже лартма юрӑхлӑ мар. Астӑвӑм сачӗ валли вара ешӗл хунавсем ҫеҫ юрӑхлӑ. Ҫӗршывӗпе пурӗ 27 миллион йывӑҫ лартасшӑн. Кашни тӗм вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пуҫ хунӑ ҫын ячӗпе пулӗ. Чӑваш Енри акцие йӑлӑмран пуҫланӑ. Пӗр гектар лаптӑк ҫинче 5000 тӗп хыр лартма ҫӗре яхӑн ҫынна явӑҫтарнӑ. Вӗсен йышӗнче студентсем, тӗрлӗ предприятире тата тытӑмра ӗҫлекенсем. Ҫак акцине хутшӑннӑ майӑн, ҫак йывӑҫсене лартнӑ майӑн эпӗ хамӑн асаттене аса илетӗп. Вӑл вӑрҫа тухса кайсассӑн 43-мӗш ҫулта Украина ҫумӗнче пуҫне хунӑ. И ҫак йывӑҫа лартнӑ чухне унӑн ячӗпе ӑна асӑнса эпӗ лартатӑп. Мӗнле туйӑм ҫурма пултарать ӗнтӗ ҫавӑн пек ҫынсене аса илсен? Чӑнах та эпир вӗсемпе мухтанатпӑр. Вӗсене пула эпир ҫакӑн пек акцине хутшӑнма пултаратпӑр, пурӑнма пултаратпӑр, пурнӑҫпа савӑнма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа вӗсене питӗ пысӑк тав. Ҫанталӑк пире пулӑшсах пырать. Эпир савӑнсах лартатпӑр. Ну, пӗр темиҫе ҫултан кунта вӑрман пулать, хитре вӑрман. Ну, ҫынсене савӑнтарать. Йывӑҫ лартакансен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулчӗ, усӑллӑ ӗҫе хӑйӗн кӗҫӗн хӗрне явӑҫтарчӗ вӑл. Астӑвӑм сачӗ акцие пирӗн республикӑра Ҫут ҫанталӑк министерстви тата Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем йӗркеленӗ. Унта ытти муниципалитетсене те явӑҫтарасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах кашни ҫын хӑйӗн ятӗнчен йывӑҫ лартма пултарать. Кил хуҫалӑх таврашӗнче лартнӑ астӑвӑм паллин сӑнӳкерчӗкне туса «Сад памяти дома» хэштег хушса интернета вырнаҫтармалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.